Illoqarfiit avinngarusimanerpaat Qaanaaq aamma Ittoqqortoormiit immikkut qinersiviulerlik. Siunnersuut taanna saniatigullu qinersisarneq pillugu inatsit ukiuni 18-ini allanngortinneqarsimanngitsoq Inatsisartuni ullumi oqallisigineqarpoq. Det giver rigtig god mening at tage en snak om vores valgsystem. Qinerseriaatsip oqallisigineqarnissaa isumatusaarneruvoq ingammik namminersulernitta kingorna. Tamannami suli oqallisigisimanngillarput. Inuugujoq, qinersiviit pillugit sammisaq kingusinnerulaakkut sammisaqarfigissavarput, Qanorooq isiginnaarluarisi. Tassa allarluinnarmik sammisaqaqqaarallassagatta Throne of Gems Qeqertarsuatsiaat eqqaani Aappilattumi rubininik piiaaffinniit ujaqqanik erlinnartunik tunisassiulivinnissaa piareerluinnalerpoq. Aasallu ingerlanerani tunisassiortoqalernissaa pilersaarutaavoq. Ingerlatseqatigiiffimmulli aningaasat millionerpassuit amigaatigineqarput. Aatsitassarsioqatigiit tunisassiulernissamut 79 millioner koruunit amigaatigai, inuit 38 massakkut sulisorineqarput. Tamakkiisumilli tunisassiorluni ingerlatsinermi Aappilattumi Nuummilu inuit 80-it missaanniittut sulisorineqassapput. Sulisorineqartussanullu akissarsiassat aningaasat amigaatigineqartut ilaatigut attartorneqassapput. Jens B. Frederiksen, Throne of Gems Greenlandimi pisortap tullia, tamassa. Qujanaq. Uani aatsitassarsioqatigiit aningaasanik amigartooruteqarnerat amigaateqarnerat pillugu erniinnaq apersulassavatsigit. Siullermilli Aappilattumi rubinimik piiaaffimmi sulisut 32-usut tallimanngormat Qanoruumiit naapitagut takusaqarfeeqqalaartigik. Så det kunne vi jo lige så godt forberede. Naalagaaffeqatigiit siuttui ataatsimiinnissaminnut atatillugu takornariaataa Aappaluttumiipput. Tamannalu rubinisiorfimmi sulisut ulapputigaat. Igaffimmi ikiorti Jonna Nathansen ulapileruttorpoq. Igasunut ikiortaasarpunga taavalu asaasarlunga. Qanoq igai maani sulineq? Nuannareqaara. Tikeraat Nuummiit Aappaluttumut qulimiguullit pingasut atorlugit tikerarnikut ulloqeqqarsioqqammerput. Kantiinami ulapputissaqaqimmat rubinisiorfimmi nakkutilliinermut pisortaq ullumi ikiutaavoq. Tassa aatsaat iluamik tikeraartoqarpugut uanga maaniinninni taava alutornarpoq. Taava aamma tassa nakkutillerujoorpugut qamani silataani tikinnerani. Tikeraartoqarnerani qalipaasoq Hans Lars Noasen ujaqqerivimmi qalipaalluni ulappusileruttorpoq. Hans Larsi uterfigeqqissavarput. Kantiinami sulisut suli torersaarsuaarput. Ullut 14-it immaqaluunniit ullut 21 suleriarlutik freertarpugut. Sulisut maani paarlakaattarpugut. Assigiinngitsunik. Sunngiffimminni timersorsinnaasarput soorlu maani aammali. Aana isersimaartarfipput, piaarsimaartarfik. Ineqarfipput. Qalipaasumut uteqqeriarutta Hans Lars Noasen ineqarfimminut uterpoq. Tassa inera. Tikinnerit tamaasa allamik initaartaratta. Tassami. Ataasiinnarmik najugaqanngilagut. Taava tassa asariikkamut oqorutissagut suna tamarmi piareereersoq iserfigisarparput. Suliffimminilu atugarissaartitaasutut misigivoq. Uanga ajorinngeqaakka assut. Atugarissaartitaatigaluta amigaateqarnata assut iluarpoq. Hans Lars Noasenilli qaqugu Aappaluttumi suliunnaavissanerluni nalugallarpaa. Taanna erseqqarissumik akisinnaanngilara. Jens B. Frederiksen, 79 millioner koruunit aningaasarparparpassuupput. Rubininik tunisassiulernissaq imaappa nalornartorsiortoqalersoq? Soorlu aatsaannguaq takuneqarsinnaasutut sorparparparpassuit naammassineqareerput. Aamma aningaasat 100 millionikkaat atorneqarnikuupput misissuinermut taavalu aamma sanaartornermut. Kisianni aatsitassarsiorfiit iluani taamaattuaannartarpoq. Aningaasaliisoqajuaannartarpoq naaffeqartumik. Taanna aamma massakkut pivoq. Taamaammat soorlu massakkut isumaqatiginiarpugut aamma neqerooruteqartoqarnikuuvoq aningaasanik massakkut. Kisianni soorunami pitsaasumik misissorneqaqqaartussaapput. Qanormi qulakkeersinnaaviuk aningaasat amigaatigineqartut 79 millioner koruunit pissarsiarinissaat? Tassami qulakkeerneqartarput aamma aningaasaleerusuttut ila ataasiinnaanngillat kisianni peqarpoq. Taavalu aamma oqarnittut nerriviit qaavani massakkut neqeroorumik peqarpoq. Taamaammat tamakkua misissorneqarput massakkut imaannaanngitsorujussuugami, kisianni qularnarpallaanngilaq naammassineqarumaartoq. Qulakkeersinnaavat tassa 79 millioner pissarsiarinissaat. Tassa ilimanartorujorujussuuvoq. Ilimagiinnarlugumi pissarsiarineqarsinnaanngeriataassaagaluarpat sulisut sunik ikilissaasoqartariaqassaaq imaluunniit qanoq? Uagut ataatsimilluunniit upperinngilarput aningaasanik pissarsinnavianngitsugut. Pissarsiumaarpugut. Taavalu assersuutigiinnarlugu sulisut massakkut oqarnittut uani 38-upput, siullermik aamma amerlanerulaarnikuupput sanaartorneq annerpaaffiani, taava massakkut ikaarsaariartorpugut ingerlatsinermut. Taavalu tassani naatsorsuutigivarput suli amerlatsinneqassasoq sulisut. Aap, uani aallarniutsinni aavarput aasap ingerlanerani rubinimik tunisassiulernissaq pissasoq. Tunisassiat qaqugu taava piviusunngussappat imaluunniit qaqugu tunisassiortoqalissava? Ja. Tassa suli amigaateqalaarpugut sanalaartussaavugut sanaartorfimmi uani. Taavalu aamma maani illoqarfimmi Nuummi arlariinnaat aamma piareersaqqaartussaavugut kisianni naatsorsuutigivarput ujaqqat salinneqareernikut siulliit aasap ingerlanerani naammassiumaartut. 79 millioner pissarsiarerussi imaluunniit? Tassa pissarsiarumaarparput. Jens P. Frederiksen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanaq illillu. Canadami Albertap avannarpasissuani nuna ikuallattoq aqunneqarsinnaajunnaarpoq. Tamatuma kingunerisaanik illoqarfimmi Fort McMurraymi innuttaasut 80.000-iusut tamarmik ikuallaffiusup ungasinngisaaniittut qimagussuunneqarput. Tamannalu qimagussuussinerit annersaraat. Our focus is completely and entirely right now. Inuit qimagussuunnissaat isumannaatsumukaannissaallu maannakkut pingaarnerpaagallarpoq. Tamatuma saniatigut ikuallattup qamisarnissaa tamaviaarutigaarput. Qimagussuunneqartulli tamarmik inissaqartinneqanngikkallarput. Qimagussuunneqartunut inissiffissat inunnut taamaallaat 6000-inut naammattut maannakkut nassaarineqarsimammata. Nunalu ikuallattoq annertoorujussuuvoq. Tassa 36,5 kvadratkilometeriugami takorlooruminarsassagaanni arsaattarfissuit 7300 missaannik annertususeqarluni. Illoqarfik Fort McMurrayp ungasinngisaani nunap iluani uuliasiorfeqarpoq. Ikuallannerli tamatuma ungasinngisaanut siaruaasimanngitsoq oqartussaniit nalunaarutigineqarpoq. Sorsuffiusuni aporaaffiusunilu napparsimaviit saassunneqartarneri qaartartumeeriffigineqartarnerilu erngertumik unitsinneqartariaqartut Naalagaaffiit Peqatigiit isumannaallisaanni pillugu siunnersuisoqatigiivi isumaqatigiittut sakkortuumik piumasaqarput. Syriami illoqarfimmi Aleppomi napparsimavinnik sapaatip akunnerata iluani aappassaanik qaartartumeerisoqarpoq. Qaartitsinermi ataatsimi uninngasut nakorsat allallu sulisut ikinnerpaamik 50-it toqutaallutik. We all know who is responsible. Kikkut akisussaasuuneri tamatta nalunngilarput. Assatsimeersut sakkutuujunngitsunik aamma taakkuninnga annaassiniartussanik aammaarlutik toqoraapput. Nunat tamalaat akornanni inuinnaat pillugit inatsisit isumaqatigiissutit unioqquteqqippaat. Napparsimasunik sullissisut illersorniarlugit isumaqatigiissutigisarput Ruslandimit upperineqaruni. Taava kisermaassillutik aqutsinianik Assatsimeersunik saassussineq unitsinneqartariaqarpoq. Syriami napparsimavinnut saassussinerit kisimiinngillat, aamma Afghanistanimi, Irakimi, Yemenimi, Sudanip kujataani, Afrikap qiterpasissuani allanilu napparsimaviit saassunneqartarsimapput. Nunatsinni pisuuterfeeqqeriarutsigit qulequttatsinnut maannakkut saassaagut. Tassa nunatsinni illoqarfiit avinngarusimanerpaartaanni, tassa Qaanaaq Ittoqqortoormiullu immikkut tamarmik qinersivigilernissaat pillugu Inatsisartuni ilaasortap Anton Frederiksenip siunnersuutaa Inatsisartuni ualeq manna oqallisigeqangaatsiarpoq. Qinersiviit siusinnerusukkut nuna tamakkerlugu arfineq-pingasuusimagaluartut 1998-imi qinersivik ataasiinnanngortinneqarpoq. Maannali Avanersuaq, tassa Qaanaaq, nunaqarfiit ilanngullugit 780-inik innuttaasoqartoq immikkut qinersivinngortinneqassasoq siunnersuutigineqarpoq. Taamatullu Ittoqqortoormiut 469-inik innuttaqartoq aamma immikkut qinersivinngortinneqarnissaa siunnersuutigineqarluni. Apeqqullu taannarpiaq Qanoruumiit januaari naalersoq Qaanaamiikkatta aamma sammivarput. Innuttaasut ilai immikkut qinersiveqalernissamik kissaatigisaqartut naapippagut. Hotelinneqarnitsigu Qaanaattut ineriartorneratigut, katataahutumi hiinaqartartut. Aamma qularutigineqassanngilaq manna illoqarfik nunaqarfiisalu inerisarneqarnissaanut peqataassaagut. Avannaarraanimi peroriartoqarmanngitsut Inatsisartunilu ilaasortat pissutsit allarluinnaavut tamatigut eqqumavigiigiitsoqqugaat. Ilaasortaqaleraalaarutta oqariartuuteqarsinnaaligut. Nani vi apeqqutaaqartartut Inatsisartut tusarnaarneranni ataatsimiinnerni, imminni ineriartorramasut imaluunniit peroriartorramasut kulturia allarluinnaq malunnaqartarmat kitaani maunga angerlarluni maanilu peroriartortuulluni qanoq assigiinngissuteqartigisoq. Qaanaap aamma Ittoqqortoormiit immikkut qinersiviulernissaat Inatsisartuni ullumi oqallisigineqareernerani piviusunngorsinnaanissaa qanilliallappoq. Taakkumi marluk immikkut qinersiviulernissaat aamma qinersisarnermut inatsit ukiuni attenini allanngortinneqarsimanngitsoq isummersorfigineqangaatsiarmat. Qinersisarneq pillugu inatsit ukiuni 20-ngajanni allanngorsimanngilaq. Tamanna maani ualeq manna oqaluuserineqarpoq. Det giver rigtig god mening at tage en snak om vores valgsystem. Qinerseriaatsip oqallisigineqarnissaa isumatusaarneruvoq, ingammik namminersulernitta kingorna. Tamannami suli oqallisigisimanngillarput. Siunnersuutip iluaniittoq aamma tassaavoq Qaanaap Ittoqqortoormiillu immikkut qinersiveqalernissaat. Siunnersuutigineqartorlu inatsisinut ataatsimiititaliamut misissugassanngorlugu ingerlateqqinneqarpoq. Siunnersuuteqartorli isumaqarpoq Qaanaaq Ittoqqortoormiillu immikkut qinersiveqalersinnaanissaanut nunarput akissaqartoq. Ataatsimiititaliami oqallittoqarnissaani aamma oqaluuserisassat assigiinngitsut tassunga tunngasut apeqqutaalluinnarput qanoq nalilerneqarumaassanersut. Nunarput akissaqarpa? Nunarput akissaqartuaannarpoq. Tassunga uunga immikkut illoqarfiit marluk qinersivinngornissaat. Aamma akissaqarsimaqaaq siusinnerusukkut qinersiviit arfineq-pingasuugallarmata aamma ingerlanneqartuaannarsimapput. Illuatungiliuttuni partiini annersaasoq Inuit Ataqatigiit siunnersuummut aamma akuerseqataavoq. Illoqarfiit taakku marluk immikkut pineqarsinnaappata, nunaqarfiit illoqarfiit allat aamma immikkut pineqarsinnaalissappat? Tassa uani ataatsimiititaliami ingerlatitseqqinnitsinni taakkua nalilersorluagassat isigivagut. Soorunami oqimaalutaasariaqarpugut. Illuatungaani aalajangiigitta illuatungaani suut eqqissanerlugit nalilersoqqaarlugit aatsaat suliaq naammassineqavinnissaa taanna uagut peqataaffiginiarparput. Qaanaami Ittoqqortoormiinilu immikkut qinersiveqalernissaq attaviitsumit maannanga oqaaseqarfigineqarsinnaanngilaq. Nunatsinnili qinerseriaatsip maanna atuuttup oqallisigineqarnissaa naqissuserpaa. Jeg vil gerne have vurderet fordele og ulemper. Iluaqutaasinnaasut ajoqutaasinnaasullu nalilersorneqarnissaat kissaatigaara. Qinersiviup ataasiunera iluaquteqarpoq, kisianni aamma taama ajunngitsiginersoq nalilersorneqartariaqarpoq. Nalilersuisoqarnissaalu kingumut oqaatigineqaqqippoq. nalilersuilluartussaavugut taamaalilluta ilumut naapertuunersoq massakkut qinerseriaaserput tassani nalilersussallutigit taamaalilluta inuit tamatta oqartussaaneranni annerpaamik peqataatinneqarnissaat qulakkeerumallugu. Uani illoqarfik Ittoqqortoormiit ilanngutassiami pineqarpoq. Tassa Naalakkersuisut siulittaasuat aamma nunami namminermi pissutsinut naalakkersuisuusoq Kim Kielsen ualigaa apersorparput. Aperaarpullu siunnersuut una Avanersuup taamatullu Ittoqqortoormiit immikkut qinersiviulernissaanut tunngasoq qanoq isumaqarfigineraa imalu akivoq. Tassa massakkut oqaluuserineqartussanngorpoq ataatsimiititaliami. Aamma tassa taamaalilluta tassa peqataajumaarpugut Naalakkersuisuninngaanniit aggersarneqassagutta. Ilissi Naalakkersuisuninngaanniit una akuerineqannginnissaanik innersuussigaluarpusi, taamaattoqanngilarli, tamanna qanoq tiguigit? Ila Inatsisartunut aalajangigassaat tamanna. Uagut qulequtaq isummerfigivarput tassa Qaanaaq Ittoqqortoormiormiullu immikkut qinersivittut inissinneqarnissaa. Taanna pissusissamisoortutut isiginngilarput, taamaammat itigartipparput. Kisianni massakkut Inatsisartut oqariartuutigaat assigiinngitsut eqqartugassat ataatsimiititaliami taamallu innersuuppaat. Taavalu taakku oqariartuutissaat qilanaarnassapput sammineqarnissaa. Qanoq naaperiaasinnaavisi? Ila Inatsisartut tassani oqariartuutaat uagut utaqqimaaginnassavarput aggersarneqassagut. Uani amerlanerit oqariartuutigaat qulequtaq taannarpiaq itigartippaat, taamaattorli inatsit qinersinermi inatsit taanna qinersivinnut tunngatillugu inatsit arlaatigut qanoq aggorneqarsinnaanissaat aamma oqariartuuteqarfigivaat. Tassa una Qaanaami Ittoqqortoormiunilu immikkut qinersiveqalernissaat ilimanarpa? Taanna ilimananngilaq. Taamaattorli ataatsimiititaliap massakkut uani isummersuutinik tunngatillugu oqariartuutigivaat qinersiviit massakkutut inissisimaffiat taanna nalilersorneqartariaqarpoq. Tassa inatsit 1998-imi atuutilersoq allanngornissaa ilimanariaannaavoq. Tassa Inatsisartut apeqqutaassapput massakkut qanoq oqariartuuteqassanersoq ataatsimiititaliami utaqqimaassavarput. Naalakkersuisut siulittaasuat qanoq tiguiuk? Qanoq tigusissagikkit soorunami torersumik tigusissaassavarput taanna aamma inatsisissaq aatsaat piujuaannartinissanut tunngatillugu tassaniinngilaq uani oqariartuutigineqassasoq suliassat ataavartumik Inatsisartut nutarterisarput aamma isumaqarinik una qinersisarnermut inatsit piffissanngortoq taava nalilersissavaat, taava neriuppunga nalilersuinermi peqataatinneqassalluta. Kalaallit Peqqissartut illuanni Københavnimiittumi peqqissartut qanigisaminnik akeqanngitsumik ineqarsinnaatitaanerat nerisaqarsinnaatitaanerallu Inuit Ataqatigiinnit Mimi Karlsenip siunnersuutaa 2 millioner koruuninik aningaasaliiffigineqarluni akuerineqartussanngorpoq. Nuannaarpugut tussunngullutalu. Inuit pinartumik napparsimasut ilaquttamillu najorneqarnissamik pisariaqartitsisut matumani inigisamut nerisaminnullu namminneerlutik aningaasartuuteqartariaarutissammata Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Inatsisartuni ilaasortaq Agathe Fontain tusagassiuutinut allappoq. Qamutit motorillit inunnut angallassissutit suli amerliartorput. 2016 januaarip aallaqqaataani biilit inunnut angallassissutit 4186 nalunaarsorneqarsimapput. Ukiup siulianut sanilliullugu 158-inik amerleriaateqarlutik. Qamutilli assartuinermut imaluunniit sanaartornermut atorneqartartut amerliartoratik 1315-inik amerlassuseqartut Naatsorsueqqissaartarfimmit nalunaarutigineqarpoq. Ilanngulluguli nalunaarutigineqarpoq nuna tamakkerlugu qamutit motorillit assigisaallu nalunaarsorsimasut 8078-iusut, tassani qamuteralaat, qamutit kalittakkat, traktorit assigisaallu 2013-imiit nummerpladelerlugit nalunaarsugassanngortitaanerisa kingorna amerleriarujussuarlutik. Qaqortumi Brugseni meeqqat atuarfiani atuartunut 420-nut sapaatip akunnera atteni malunnartinniarlugu ulluni pingasuni taquallerpoq. Qaqortumilu meeqqeriviit sisamaasut meerartaannut naatitallertoqarluni. Siataa isavugut? Yes, tiginak. Siataamik atuartut ulloqeqqasiutissatik takkummata. Qiimaallapput. Angerlarsimaffimminniit taquarisarpaat. Iffiaffia Qaqortorluunniit. Iffia qaqortoq. Brugsenimeersulli allaanerulaarput. Ja, maannakkut taquartilerpusi. Ulloqeqqanut Brugseniminngaanniit. Maannakkut amiganngillat. Godt. Ullumikkut burgeritulerput ippassaq. Ippassaq pasta kyllingitaqarlutillu pasta, grøntsager. 15-iippaat. Meeqqat taquarisartakkaminniit allaanerusumik takulluarput. Nerriviit immaqa una atortuugutsigi. Aap, ilaa. Julia, illit ukua? Ja. Ja, ullumikkut burgeriterniarpusi. Neriniaritsi. Ilaa. Mamarunarpoq. Aamma salaatit. Neqeeralerlugu. Soorliuna Brugseni qaqortoq. Qaqortumik atuartunut 420-nut. Qaqortumilu meeqqerivinnut sisamanut taamaaliortoq. Ajunngitsiliorluta uagut meeqqat atuartunut taamatut suliniuteqartarpugut. Ukiut pingajussaat katittugut ingerlagut. Meeqqallu nerisaminnik iluarusupput. Ullumikkut mamarunangaarmat appelsiinit. Mamassappummi Brugsenip qaqortoq tallimanngorpat meeqqanut pizzanik sassaalliuteqassaaq, arfininngorpallu sapaatiuppallu Brugsenip silataani akeqanngitsumik miini tiguulertitsissalluni. Tamakkuupput TV-kkut nutaarsiassaatigut, aqagu qilaliarfiummat Qanorooqtissanngilagut, silamilli ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassaaq, ajunngikkisi, unnussiorluassimaarniarisilu.